Feminis, l'è calt al cjumit, che al comede cîs e pignatis rotis. Oh, bundì. O rivi, o rivi cumò, o ven cumò. Une volte di cheste stagjon, dopo cene si lave te stale. Si tirave sì intor, lavorant e contant cualchi bale, tant par fâ la ridade. Rumiant, i nemâi nus sgjaldavin cul flât e jevavin, magari ogni tant, pai lôr comuts, in gran libertât. Il puar nono, cul so zei di blave tra i zenoi, al parave vie l'ore specolant. E la none e gugjave cui ocjâi la sô lane di piore. Puar gno pari al cjapave une suele cussì penge di len e i scjapins ju imbrucjave par me che a lâ a scuele i fiscavi ancje il fier dai brucjins. Mê cusine, ben ben ravoaiade, e spetave il morôs tal cjanton e mê mari a ere li indafarade a imblecâ cualchi cûl di bregon. Puare int che si ere, ma intant no si veve mai il cûr ingropât. La salût cu la pâs e vâl tant che no dut chest mondat scjadenât. No, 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 guardate, le à fate la mame, me à fate la mame, che o tegni par me. Che spirtade di mularie! Dome matetârs si à tal cjâf. Vergognaitsi! Vie, vie! Ma o sai, o sai, al è Fausto che ju stice, al è lui, al è dut colpe lui. Vie, eh, no stêt tornâ chi, eh. Vergognaitsi! Dome cjantâ porcariis. Mame mê, ce che mi tocje di sintî. Anìn, anìn a durmî, compagnie, che par usgnot o vin sintudis avonde. Buine gnot, buine gnot, mi racomandi, fasêt i brâfs. Buine gnot, buine gnot. Dai, alore, isal a durmî la none? Tâs, che usgnot che o vevin chê di fâ cualchi salt, no leve mai a durmî. Dai, dai, alore, mularie, dai, dai. Oh, mularie, fûr dal taul, dai, dai, dai. Eco, fasìn cuatri salts. Dai. Dai, compagnie, dai, dai. Ce frêt ca dentri. Insome, al è frêt, eh, di fûr. Nono, nus contaiso usgnot di ce che o fasevis di frut co e vignivin fiestis di Nadâl? Po sì. I miei ricuarts di Nadâl, prin dal an, Pifanie, di cuant che o jeri frut, e son i plui cjârs di chei agns. E l'animo gno si intenarìs ogni volte che mi impensi di lôr. Un amì di cjase nus puartave ogni an, le vilie di Nadâl, un grant çoc, il Nadalin, che al ardeve fin tor Pifanie. La gnot di Nadâl si stave tor dal fogolâr e lis feminis des cjasis li dongje a vignivin a scjaldâsi e a cjantavin une cjançon che scomençave cussì: Oh, staimi atents, staimi a sintî a l'orazion che us ai da dî. E il vin bulît e lis cjastinis no podevin mancjâ. Nô fruts, intant, i levin a messe, la messe di miezegnot, e i sintivin a cjantâ i madins. Finide messe, i cjantôrs a lavin a bevi e a mangjâ lis tripis te ostarie plui dongje, che e jere plene di int, come che plenis e jerin dutis chês altris dal paîs. Ma nô fruts i tornavin sul fogolâr ducj fredulîts. La puare mame a nus dave di bevi il vin bulît o il lat cjalt e po nus mandave tal jet. Nô fruts i crodevin che in chê gnot al tornàs a nassi il Redentôr e che nus puartàs i regâi su la scjale. E il dì di Nadâl si leve a messe grande. I cantôrs a cjantavin la messe di un autôr furlan e la glesie e jere plene di int. Dapît de glesie a stavin in pîts ducj i migrants vignûts a cjase par passâ l'unviar. La gnot dal ultin dal an, grops di zovins o di sunadôrs e levin sot i barcons di amîs o di fantatis a augurâ il bon an. Bon principi dal an e bon dut l'an, dainus la buine man. Une vore di fruts, di buinore, a lavin a domandâ la buine man e a cjapavin coculis, nolis e cualchi palanche. Il Signôr us tegni san, vuê e dut l'an, a disevin. La vilie de Pifanie si lave a cjoli la aghe benedide in glesie, cun calderins, butiliis o cul cit. Chê aghe si metevile tai bucins dongje il jet par segnâsi la sere prin di lâ a durmî. cussì, adasi adasi, d'un lamp, sbrissât vie Nadâl, brusât il Nadalin, sul fûc al va a finî l'ultin sfuei dal lunari e sul Friûl si impiin ancje chest an i fûcs de Epifanie. Tal cûr de nestre int, cul fûc si impie ancje il sintiment antîc, tramandât anade dopo anade, de virtût dai vons, chê plui grande, chê dal non Sperance. Ancje chest an il fum dal nestri pan e vin al va a soreli jevât, o larà dì che o cjaparìn il sac e o larìn a marcjât.